Bonjour, bienvenue dans Bref de Poésie. J'ai le plaisir aujourd'hui de faire une seconde émission sur le travail d'Elisaka, ou Babel. Je commencerai par deux acrostiches. Je mettrai les textes, bien sûr, en tout cas une partie des textes, dans le descriptif de l'émission. Alors, dispersion, au pluriel. Dans sa décrue, des sens en arythmie imperceptible au cœur déviant, sous apparence d'accalmie. Perdue entre l'Orient et l'Occident, elle désaccorde ses violons, range corps et âme dans ses bagages, se défait des amours crampons impudemment et sans embâge, oblitérant les doux serments nocifs à l'oubli salvateur, s'invite enfin à son dernier festin. Clair de nuit. Cueillir la fleur de lune, levée en sa pâleur au bord d'une lagune. Impudence et candeur réunies en plein cœur d'une rosace emperlée, embuée de clarté. Nourrir l'heure affamée usant de sa blessure, inverser le sablier et tordre la mesure. Solde d'hiver. J'ai dans l'eau de mes yeux une vague d'océan, brisée par les tempêtes et les colères du ciel. Elle charrie avec elle les cris des goélands et le chant des sirènes, à l'arrière-goût de fiel. J'ai au fond de la gorge un poison lancinant qui emperle mes lèvres et rend à mes baisers la saveur ineffable du fruit gorgé de sang, où les amants de proie viennent s'y enivrer. J'ai au creux de mes mains tous les sables mouvants. Les déserts et les mers, enroulés à mes doigts, ont tissé une voile où s'engouffrent les vents et s'échangent les rêves des mendiants et des rois. Il disait, il le dédie à ses parents. Bois dans la coupe de tes rêves jusqu'à la lie. Ce nectar de ton imaginaire dissoudra les peurs. Affronte les géants de papier et déchire leurs entrailles pour en faire des confits marinés dans leur sang d'encre. Il disait, regarde autour de toi sans chercher à t'égarer dans le monde de l'imperceptible, là où les ombres se cherchent à l'infini sans parvenir à se rejoindre. Fais de tes propres désirs la source claire où tes jours et tes nuits viendront s'abreuver. Depuis ce jour où leurs voix se sont tues, je n'entends plus ce que je vois et je ne vois plus ce que j'entends. J'ai cessé de me perdre et plus rien ne m'arrive. Le cœur épinglé. Elle regarde le monde par la fenêtre en maintenant les volets qui claquent au vent. La peur de n'avoir qu'une vision tronquée du théâtre de la vie. Son regard qui se blesse sur une image déchirée, là, juste en face, sur un mur de désolation où le temps s'arrête. Une fraction de seconde où tout se fige, entre la multiformité du kaléidoscope des perceptions visuelles et la discordance des rumeurs de la cité. Une fêlure du temps qui suffit à recoller les morceaux et à nous épingler le cœur. Au fil de soi. Au fil de soi, ils se sont emmêlés jusqu'à ne plus se reconnaître. Unis à l'endroit comme à l'envers, ils commencent à manquer d'air. Funambules de l'amour à l'équilibre précaire, ils s'accrochent l'un à l'autre comme à une bouée de sauvetage, liés contre vents et marées et parfois même à contre-courant. Détenus à vie dans leur cocon, n'abritant plus que distorsion et enchevêtrement d'un amour à dévider. Semblable à ce monstre à deux têtes qui hante les mauvais rêves, obsédé par l'envie seule de pouvoir enfin respirer
à l'air libre. Ils finissent par lâcher prise et en parfaite osmose ne sont plus qu'un. Et un dernier petit texte. Le pinceau effleure la toile qui frémit de plaisir en sa ligne ultime. Et un petit texte que j'écris en réponse à Elisa. Quant à Elisa, sa plume effleure la plage qui frémit de plaisir en notre écoute ultime. Merci beaucoup pour ces beaux textes, Elisa, que j'ai pris un immense plaisir à lire, et bien entendu, il y aura d'autres émissions pour mettre en avant son travail et sa poésie. Passez une très belle journée et à très bientôt.